Jai Masih, aru apni khan ke aji bi Jisu Krista la naam te salam janai di ase. Hodai apni khan ke short sharing eneka record kuri kena apni khan ke pathai thake. Etu nishina aji bi apni khan logote ekta short sharing, hoile bi aji la sharing toh it's a kind of a story, ekta kahani nishina he moi narrate kuri kena etu la kahani te hi moi chari dibo. Eneka kuri na moi apni khan logote etu kahani ekta kobo. And it's a story about a very old man and a very young pastor. Etu kahani tu ekta bishi bura ekta aru ekdum jawan ekta Isor kam kura pastor, etu tai duijon la kahani, tai duijon la chemistry, tai duijon laga relationship, etu laga moi olopman kobo mon jaise. So let me begin the story. Moi kahani tu shuru kuribo. Once in a village, ekta busti te, church ekta te, ekdum jawan ekta pastor tate serve kuri thakise Isor la kam. Very young, at the age of most probably 40 to 45 years, etu la majo te thakise tai laga umor toh, etu young pastor toh. To ki hoise koile, cutting short of the story, ekta bhal Sunday, ekta fine Sunday te, during the devotional service, Isor laga arathana, Isor ke arathana kuri thaka time te, pastor toh tai laga homoi, preaching laga homoi te tai pulpit te ahi kena tai koise, "Aji toh moi apni khan la majo te Isor kotha nokobo, hoile bi moi khan la majo te Isor pra lamba jivan rakhi dia, chuni kena rakhi dia, ekdom grandfather, amar ekta, tai ke grandfather mate, moi baba grandfather mate. To aji toh moi tai ke welcome kuribo mon jaise, ami khan laga majo te tai hi aji ami khan ke sharing kuribo nimite," koi kena, that very young pastor, he invited the old man that was sitting inside the church. Etu bura baba toh etu church te tai bi etu service attend kuri thaka, etu bura baba ke sob laga majo te saman, respect di kena invite kurise pulpit toh ahi kena lobo karne. To bura toh ekdom asti pra khashi kuri kuri kena tai asti asti pra tai pulpit punchi jaise. Eneka punchi kena tai, "Amar biswasi khan, amar sathi bhai khan," koi kena tai etu bura toh kahani toh start kuri loise. "Aji moi jawan pastor, apuni khan laga church laga pastor, tai ke bishi thanks janai di ase. Tai hi ami iman bura hoile bi, aji laga din, sundur din, ami khan sob Isor ke arathana kuri thaka time te, ami ke etu laga homoi dia nimite, tai ke bi Isor hi dangor ashish kuri dibo, aru kuri dibo, kuri dibo koina moi prarthana kuri ase. Thank you," koi kena moi apuni khan logote aji khata ekta kahani hi kobo mon jaise koi kena, the old man started to narrate the story. Eneka kuri kena bura toh tai la kahani toh shuru hoi jaise. Poila te ekta busti te, samundar laga osor te, mas mari thaka machli wala, fisherman, aru tai laga chokra, tai duijon thakise. To tai laga chokra pra tai la baba ke koise, "Baba, aji toh school bi nai, din bi iman bhal, morom pra aji toh apuni mas maribole ja time te moi aru moi la sathi ke morom pra lui jabi na, moi khan bi apuni mas mara sabo mon jai, aro eneka chuti la din bhal time te samundar, nodi bitor te jai kena moi khan bi enjoy kuribo mon jai, sabole mon jai," koi kena tai baba ke koise. To baba pra koise, "Thik ase chokra, hoi, aji toh apuni bi school nai, aro bhal din ase, ekdom sunny day ase, etu pra hoi, matibi, apuni la sathi ke matibi, jai kena mas maribo," koi kena fisherman laga naam thakise Matthew, aro tai laga bacha la naam thakise, sorry, Philip, aro Philip la sathi thakise Ramu. To Philip to tai la baba ketia koise, khushi pra tai polai kena tai la sathi la ghor te jai kena, "Ramu, Ramu, ahibi, aji to baba pra ami duijon ke bi samundar bitor te mas mara etu dikhabo koise, aro moikhan bi etu chuti ase, let's just go and have a good time, fun time," koi kena Philip pra Ramu ke matise. To without wasting much time, iman time naphelai kena Ramu aro Philip to polai, polai, polai kena Philip laga baba Matthew to jahaz, boat to ready kuri thakise, samundar bitor te jaina mas maribo nimite. To small boat to ready kuri kena ki kurise, tai khan tinjon to bohi jaise boat te, ena kurina they started to row the boat, boat to row kuri kena asti, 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 seashore pra asti, asti, asti kurina samundar la majo te punchi jaise, ekdom majo te. To ena kuri kena Matthew, etu Philip laga baba pra Matthew ke koise, "Okay, chokra, apunar sathi duijon sabi de, moi yate moi laga jal maribole ase, kile koile yate hi mas bishi thakibo," koi kena jal tu swing kuri kena net, fishing net tu swing kurina phelaise. To phelai kena tani thaka time te achanak, ekdom without warning, kile koile tu utu la din tu bishi sunny day thakise de, hoile unfortunately, eni koa nishina etia ami khan laga homoi tu bi unpredictable nohoise koile bi kind of a rainy day, pani gira laga homoi eneka nishina jai thaka nishina. Tai etu Philip bi nodi bitor te ja toh ekdom achanak surprise pra the cloud started like ekdom kala badal chai kena ahi thakise, black cloud toh eneka kuri kena ahi thakise. Toh Philip toh very expert because he's a fisherman, tai toh ekdom gyan ase, etu knowledge ase, etu weather khan ki ki khan nimite because of fisherman. Toh tai para koise, "Okay, Philip, chalo, Ramu, ami khan tinjon, apuni sathi ami khan tinjon toh upai nai, we have to rush back to the seashore. Ami khan seashore jai kena punchibo lage ghor te, nohoise koile toh pani bishi giribole ase," koi kena tai mas net phela toh mas toh joldi tanibole try kuri kena mas toh bishi thakise, but without excitement. Kile koile etu time te toh excitement thaka nai, khali worried, ekdom chinta thakise. Ena kuri kena net and the fishes bi boat te rakhise. Three of them started to row, started to row, but unfortunately, climate calamity, I mean, like, etu climate toh tai khan seashore nopuncha time te hi olopman 5 minute eneka nishina tai khan row kura time te hi thunder, lightning and a heavy rain started to pour. Etu time te ki hoise, since samudar ase, samundar te ase, etu para tai laga wave bi bishi bishi hui kena unfortunately boat toh capsize hui jaise, boat toh pani te dubi jaise, eneka capsize hui jaise. To ena hui kena since Philip toh bishi expert ase because he is a fisherman, tai toh pat swim kuri kena boat capsize laga upor te ahi kena tai sai ase. Tai laga chokra Philip aro chokra la sathi Ramu toh kute ase koina saise. At right side tai la chokra Philip ke dikhise, at left side tai laga chokra laga sathi Ramu ke dikhise. To tai pat quickly aro pani bitor te jai kena rushi dhuri thake fisherman khan, etu rushi tu dhuri kena rope tu ulai kena bas tai rope tu swing kuribole because he have to save his children. To eneka swing kura time te tai first tai laga chokra ke saise, Philip ke, aro koise, "Philip, Daddy loves you, I love you," koi kena tai rope tu pat Ramu logote phelai dise. Ena kurina tani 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 kena Ramu tu pat drown noha time te hat ena kuram te rope tu thik dhuribo parise. To ena kurina Matthew tu tani tani kena Ramu ke boat laga tate anibo param te ago pat pat taratari without wasting time rope tu ena kurina phelabole time te, that was the day of Philip to die. Philip tu nadikha hoi jaise, drown hoi jaise, samundar la bitor te jai jaise. And Ramu was crying, sorry, Matthew was crying. Ramu was also crying. Bishi kandi thakise tahan boat laga upor te. Ekdom kandi kandi kena they spent many hours. Ramu ulabo na ki? Sorry, forgive me, please forgive me. Philip tu ulabo na ki? Ulabo na ki koina rukhi rukhi kena, but in vain. Tai khan la rukha tu eku fruitful nohoa hoi jaise. To tai khan aro boat tu sita kuri kena, both of them, Matthew, Philip la baba, aru Ramu, tai duijon tu boat tu row kuri kuri kena seashore te punchi jaise. So bura, remember, this story is narrating by an old man in the church during the devotional service. Etu kahani tu bura ekta para devotional service te church te etu koi thaka ase. Etu para bura tu moi kahani tu yate hi khotom kuri di ase koi kena tai niche te nami kena tai laga thaka jaga te jai ase. To pastor tu uthi kena bishi etu tai laga baba, grandfather mata laga age, etu baba ke bishi thanks di thakise. Etu story koa nimite. Hoile bi congregation khan tu bhal para bi buja nai pare, because an old man could not have enough strength to stand and continue his story and tell the meaning of the story. Since bura manu tu bishi bura hua para, takut nathaka para, tai bishi deri khara kuribo napara para, khali kahani te koi kena, tai chari di kena, tai etu kahani la meaning tu nokoi kena, tai jai na buhi jaise. To pastor para hi etu kahani la meaning tu koise. Pastor para koise, moi laga biswasi khan, aji etu baba ahi kena ami khan la majo te, etu fisherman aro tai la chokra aro tai la chokra la sathi, etu tinta kahani koa tu dusra manu nohoi. Etu Ramu koa tu, it is me. Aro Matthew koa etu fisherman tu etia apuni khan la majo te baba kahani koi kena ja tu tai hi ase etu fisherman tu. Ami Ramu from a Hindu background that very time. Moi etu homoi te tu moi tu Hindu background para thakise. Hoile bi moi la sathi tu Philip tu Christian, biswasi, Masiha laga manu thakise. To enaka kuri kena bi amar father, amar grandfather etia ahi kena kun story koi kena jaise. Tai jani ase, tai laga bacha Philip to, tai duijon to bishi Christ laga bacha, ekta bhal parivar, Isor ke mana parivar hua para. Etu baba to jani ase, etu Matthew to jani ase, Philip to save hui kena ase koi kena. Etu para tai Philip ke to khali, "I love you, my son," koi kena, moi ke papi manu, andhara te thaka, Jisu Krista kun ase najana, Jisu Krista ke noloa, eneka manu ke bachai di kena. Aji, apuni khan laga majo te moi dangor kam Isor ami ke cholai kena, apuni khan laga etu dangor church laga pastor etu hui kena eneka ahise de koi kena, etu pastor para etu story laga meaning etu kun karne koi thakise, kun khan ase koi kena koi thakam de, pastor bi tai la last edition to eneka koise, moi laga congregation khan, moi khan khali Isor laga bacha khan, khali Christian khan hi mili kena hodai moi khan eneka hi aradhana kuri thakibo na, ami khan bi Matthew, etu fisherman, aro tai la chokra Philip, aro tai la chokra para Ramu ke kinaka tai laga friendship extend kura Hindu family eneka kuri kena ahi kena Matthew para etu Ramu ke bachai dia. Ami khan bi khali ami khan laga family te confine kuribo na, ami khan bi Hindu Muslims khan logot bi Christian Christ likeness dikhai kena, tai khan ke bi sathi banai kena, tai khan ke bi close kuri kena, relationship kuri kena, Isor laga rasta te dikhabo. Etu apuni khan opor te ase koi kena, pastor to ekdam, etu pastor Ramu to ekdam, tai bi mon dukh bhangi kena, etu din laga recollect kuri kena, tai eneka koi thakise. Aro etu nishina, let me finish up the story from here. Moi etia sharing kura laga kahani tu yate he ekbar rukhai dibo, khotom kuri dibo. Etia moi nijor laga ekta message apuni khan ke dibo mon jai, my dear brothers and sisters in Christ, kun manu etu sabole ase, etu apuni khan ke kobo mon jai ase. Yes, my friend, are we also not going to lead a way to our friends who knows Christ? Because this is a democratic country and we have religion. It is nothing that Hindu, Muslim, Sikh, Buddhist, they don't know Christ. They know who Jesus is, but they only know, but they have no taste. They have never tried to see the child of God in a beautiful way where they will be hunger and thirst to know more about Jesus, or just to come and say, "Friend, I also want to know your God." Moi la sathi bhai khan, ahibi na. Moi khan bi, let us try to live a good life, not only a Christian life, but a good life. Bhal jivan ami khan bi thakibole try kuribo, ahibi na. Sathi bhai, ami khan laga, I am very sure Nagaland is also a mixed place. Apart from the different district, Dimapur especially, nohoile bi, every districts we have non-locals, nohoile bi moikhan dusra religion khan bi ase. Etu para ahibi na, let us try to show them a good Christ follower and let them have a hunger and thirst. Or might be if they don't come and tell you, but let us extend our help. And this is a right good moment. Eneka lockdown situation, khabole bishi scarcity hoi ase. Aru ekdam dukh thaka time te ahibi na, moikhan la majo te bi khali Christian laga area he nasabo, ahibi na. Hindu, Muslim, Sikh, Buddhist, whatever, like those people, still they have to come to the Lord. Ahibi na, moikhan la bhal kam khan pra moikhan kuri kena dikhabo, ahibi na. It is not that I am doing. Yes, I thank God. I am doing in my little capacity. I am doing in my little way. And whatever I am doing, if you are happy to join with me, you are most welcome. Let us not name it that I did this, I did that. Let us not publish it, but let us do it silently. Let us not let the right hand knows what the left hand does. And if you are with me, participate with me, send anything, items or anything, so that togetherness, even if your presence is not with me when I go around, togetherness in one spirit, let us do the good work. Moi bishi apuni khan ke thanks janai di ase. Moi laga sathi bhai hodai moi laga etu video sai thaka khan, Isor apuni khan ke morom kuribo and continue to pray for me so that moi bi I can able to continue to record sharing the God words and try to share with all of you. May God bless you all. Jai Masih. Have a wonderful day.